Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс, уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Цӕгат Ирыстоны эпидемиологон уавӕр, хостӕ ифтонгдзинад ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг фарстатыл дзырдтой аппаратон ӕмбырды. Цӕмӕ ма аздӕхтой се ргом бӕрнон кусджытӕ, уый тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Цӕгат Ирыстоны ххӕст кӕнынц ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабазы модернизацийы программӕ. Районты цалцӕг кӕнынц рынчындӕттӕ. Дигорайы куыстытӕ куыд цӕуынц, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Дзӕуджыхъӕуы авиаклубы райдыдтой ерыстӕ планерон спорты хуызӕй. Республикӕйы кад цы хъахъхъӕнынц ас спортсмены, куыд цӕттӕ кӕнынц сӕхи, уый тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Республикӕйы эпидемиологон уавӕр у зӕрдӕхсаинаг. Ковиды стационартӕм медицинон ӕххуысмӕ чи цӕуы, уыдон раздӕримӕ баргӕ у 14% фӕфылдӕр сты. Ууыл дзырдтой радон аппаратон ӕмбырды. Сӕрдариуӕг дзы кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Дзырдтой туаггуыры ифтонгадыл дӕр. Регионы разамонӕг бабар кодта уыцы хъуыддагӕн ӕмбӕлгӕ фӕтк саразын. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ивгъуыд къуыримӕ Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕй рынчындонмӕ бахауди 632 адӕймаджы. Уый раздӕримӕ абаргӕйӕ у дӕс ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕртӕдӕсӕм хайӕ фылдӕр. Ковид-стационартӕм медицинон ӕххуысмӕ чи цӕуы, уыдон та фӕфылдӕр сты 14% бӕрц. Уӕдӕ вакцинаци ацӕуын кӕй фӕнды, уыдоны нымӕц дӕр зынгӕ фӕфылдӕр. Аппаратон ӕмбырды дзырдтой хостӕ льготӕйы хуызы кӕмӕн ӕмбӕлы, уыдоны ифтонгады тыххӕй дӕр. Фӕзындзысты ноябры райдианы. Алы хосӕн дӕр скодтой сӕрмагонд фӕтк. Сергей Меняйло куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй бюджет нысангӕнгӕйӕ ацы хъуыддагмӕ хъӕуы лӕмбынӕг кӕсын. Цӕрджыты хостӕ ифтонг кӕныны хъуыддаджы хъуамӕ къуылымпыдзинӕдтӕ ма уа. Дзырдтой туаггуырӕй ифтонгадыл дӕр. Ныртӕккӕ ӕвӕрӕны ис дыууын ӕртӕ тоннӕйы. Уый у бонваг. Медицинон уагдӕтты хсӕнӕй ӕмхуызон нӕ байуарынц. Хъуыддагмӕ бӕрнон адӕм цыбыр рӕстӕгмӕ ӕркӕсдзысты. Цӕмӕй медицинон туаггуыр республикӕмӕ ӕнӕкъуылымпытӕй хӕццӕ кӕна, уый тыххӕй хъӕуы дӕс хӕдтулгӕйы. Ныридӕгӕн сты ӕрмӕст аст. Сергей Меняйло бабар кодта уыцы хъуыддаджы фӕдыл бацӕттӕ кӕнын хӕрдзты бӕлвырд нымад ӕмӕ саразын ӕмбӕлгӕ фӕтк. Уымӕй уӕлдай регионы разамонӕг куыд бафиппайдта, афтӕмӕй алы муниципалон сконды дӕр кусдзысты радхӕссӕг къордтӕ, цӕмӕй ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕры рӕстӕг цӕрджытӕн хъӕугӕ ӕххуыс бакӕнӕн уа. Бадзурӕн сӕм уыдзӕн службӕ 112-ы фӕрцы. Ӕвӕстиатӕй хъӕуы центры структурӕйыл бакусын. В любое время дня и ночи должностное лицо соответствующего органа власти должно быть на связи, должно быть на месте. Ответственное должностное лицо, которое в случае резкого изменения обстановки способно организовать работу и принять, значит, и соответствующие доклады провести и принять соответствующие решения. В большей степени это касается аварийных ситуаций. Аппаратон ӕмбырды ма куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй ног азы райдиан республикӕйы сӕрдары сӕрмагонд уавӕрон центр сифтонг кӕндзысты хъӕугӕ мигӕнӕнтӕй. Регионы разамонӕг куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ахӕм центртӕ хъуамӕ фӕзыной алы районы администрацийы бындурыл дӕр. Дзӕдзойты Фатимӕ, Томайты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Коронавирусы уӕлтӕм гӕсгӕ сӕвзӕргӕ санитарон-эпидемиологон уавӕр карздӕр кӕй кӕны, уый хынцгӕйӕ дарддӕр ӕххӕстгонд цӕуынц рейдтӕ. Специалисттӕ зӕрдыл лӕууын кӕнынц, адӕм бирӕгӕйттӕй кӕм вӕййынц, уым ӕнӕмӕнг маскӕтӕ дарын ӕмӕ социалон дистанци ӕххӕст кӕнын кӕй хъӕуы, уый. Ӕхсӕнадон транспортимӕ уавӕр фӕхуыздӕр. Рейдты архайынц мидхъуыддӕгты министрады, промышленность ӕмӕ транспорты, уыимӕ фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы кусджытӕ. Ӕмбарын кӕнынц адӕмӕн, ӕнӕниздзинад бахъахъхъӕнынӕн ахсджиаг кӕй у маскӕтӕ дарын. Дарддӕр дӕр ма рейдтӕ араздзысты. Фӕткхалджыты та ӕфхӕрдзысты административон ӕгъдауӕй. Ачи бониккон рейд, иннӕ рейдтитӕ нечи уӕлдай адтӕй, фулдӕр лӕмбунӕг кӕнӕн адӕм уой туххӕн ӕма выходнойтӕ уодзӕй ма берӕ адӕм сӕ кӕми нӕ рахъӕрттӕнцӕ нуриуӕнгӕ, уоми сӕ фӕндуй рахъӕртун ма сӕ гъуддӕгтӕ нихкӕнун ма хӕлӕф кӕнунцӕ, ма хъӕбӕр берӕ адӕм ес ачи бони бони горӕти. Ма уомӕ лӕмбунӕгдӕр кӕсӕн мах дӕр вообще адӕм кӕми хӕтунцӕ ечи транспортмӕ ма е ба идзаг ма кӕнунцӕ, хурхидзагӕй ма хӕтунцӕ, ма кӕрӕдзебӕл сӕ нез ма ӕфтауонцӕ. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕ ӕвдӕм ноябры онг ахуыр кӕндзысты фӕсаууонмӕ. Ахӕм уынаффӕ рахастой коронавирус ма руадзыны тыххӕй. Уӕ зӕрдыл нӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Уӕрӕсейы президент Владимир Путины уынаффӕмӕ гӕсгӕ ӕртынӕм октябрӕй ӕвдӕм ноябры онг сты ӕнӕкусгӕ бонтӕ. Цӕгат Ирыстоны та регионы разамонӕг Сергей Меняйлойы бадзырдмӕ гӕсгӕ райдыдтой дыууын ӕхсӕзӕм октябрӕй. Мы надеемся, что в скором времени мы снова перейдем на привычный формат работы. Но, как я уже сказала, дистанционная форма обучения – это не выходные, это не каникулы. Работа продолжается, и студенты от этого ничего не теряют. Пара проходит по расписанию. Цӕгат Ирыстоны сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты сараздзысты радхӕссӕг къордтӕ. Цӕудзысты сӕм, ныртӕккӕ сӕ ныййарджытӕ кусгӕ кӕмӕн кӕнынц, уыцы сабитӕ. Ахӕм бардзырд Уӕрӕсейы президент Владимир Путин уынаффӕмӕ гӕсгӕ бафыста республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Уӕ зӕрдыл нӕрлӕууын кӕндзыстӕм Цӕгат Ирыстоны ӕнӕкусгӕ бонтӕ снысан кодтой дыууын ӕхсӕзӕм октябрӕй ӕвдӕм ноябрмӕ. Цалцӕггонд бӕстыхайыл ӕмӕ йӕ нырыккон уавӕртыл тагъд цин кӕндзысты Дыгуры районы цӕрджытӕ. Дигорайы рынчындон Ног азы бӕрӕгбӕтты фӕстӕ байгом уыдзӕн. Цӕрджытӕ ацы цаумӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Раздӕр бӕстыхай уыд заууат уавӕры. Ныр та федералон программӕмӕ гӕсгӕ медицинон уагдоны цалцӕг фӕхӕццӕ кӕны кӕронмӕ. Сывӕллӕтты поликлиникӕйы корпус Дыгуры районы рынчындоны сарӕзтой 1986 азы. Уыди дзы терапия, гинекологи ӕмӕ арӕндон. 35 азмӕ цалцӕггонд никуы рцыди. Модернизаци ку ргъуди кодтонцӕ, уӕд еци отделенитӕ ами нихгӕдтонцӕ, ма нӕбал кустонцӕ. Диккаг этажи ба терапевтические отделения ма мӕнӕ ремонтмӕ гӕсгӕ бал ӕндӕр рауӕнмӕ сӕ байивтан. Ремонт ку фӕууодта фӕстӕмӕ ӕрбаййевдзианцӕ кӕми адтӕнцӕ, уордӕмӕ. Фиццаг ӕма дуккаг этаж детский поликлиника ардӕмӕ сӕ ивдзиан. Ацы аз майы цалцӕггӕнӕн куыстытӕм бавнӕлдтой, ӕххӕст сӕ кӕнынц программӕ «Модернизация первичного звена здравоохранения»-мӕ гӕсгӕ. Ныридӕгӕн ивд ӕрцыдысты ӕппӕт инженерон коммуникацитӕ ӕмӕ бӕстыхайы сӕр. Кусджытӕ ма кӕнынц аивгӕнӕн куыстытӕ. Мы находимся на первом этаже ремонтируемого объекта. На первом этаже сейчас и как и на втором завершаются внутренние отделочные работы. Здесь у нас будут располагаться рентген-кабинет, регистратура, рабочие кабинеты. Уже перешли к установке дверей. Кстати, двери у нас, мы их ждали полтора-два месяца. Это заводские двери, износоустойчивые, специально для медицинских учреждений. Уже установили двери. Куыстыты ӕххӕстгӕнӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй объекты цӕттӕдзинад у 70%. Дарддӕр саив кӕндзысты корпусы ӕддаг бакаст ӕмӕ йӕ алфамбылай. Гъаргӕнӕн гъуддӕгтӕ, электрические гъуддӕгтӕ етӕ конд ӕрцудӕнцӕ, крӕстӕ баййивта, ӕндӕртӕ баййивта. Зӕнхитӕбӕл кафель байуарунмӕ цӕттӕй ма зӕнхитӕбӕл кафель кӕндзӕнӕн, еци куститӕмӕ рахизта. Нӕ рӕстӕгмӕ куст фӕууодзиан, уобӕл нӕ зӕрдӕ дарӕн. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ хъуамӕ фӕуой фынддӕсӕм декабрмӕ, афтӕмӕй ног азы райдиан поликлиникӕ кусын райдайдзӕн. Бӕстыхайы ӕрмӕст сывӕллӕтты поликлиникӕ уыдзӕн ӕви ӕмӕ ӕппӕт хайӕдтӕ дӕр бафтаудзысты, уый ныртӕккӕ бӕрӕг нӕма у. Дзӕдзойты Фатимӕ, Хуасдзауты Алинӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Фӕлладуадзӕн бонты Дзӕуджыхъӕуы уынгтӕй раластой быроны 100 тоннӕйӕ фылдӕр. Зиу саразыны хъӕппӕрис разынд регионалон оператор «Эра»-мӕ. Санитарон уавӕр фӕхуыздӕр кӕнынмӕ Дзӕуджыхъӕуы уынгтӕм рацыд компани фӕндзай кусӕгӕй фылдӕр. Ӕфснайынмӕ ракодтой сӕрмагонд техникӕйы 12 иуӕджы. Регионалон оператор ссыгъдӕг кодта горӕты фӕзуат хъӕбӕрхауӕццӕгтӕй, уыимӕ уынгтӕ сыфтӕрты обӕуттӕй. Хӕстӕгдӕр рӕстӕгмӕ компани «Эра»-йы минӕвӕрттӕ фӕнд кӕнынц ноджы иу зиу расидын. Сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны интеллекты фӕзынд нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм хъазӕн фӕз. Сӕрды рӕвдауӕндоны хъомылгӕнинӕгтӕй иу ныййарджытӕ сфӕнд кодтой уагдонӕн ахсджиаг лӕвар скӕнын. Ныр бӕстыхайы кӕрты фӕзындзысты, фӕзындысты ног бандӕттӕй, ног асфальт, хъазӕн ӕмӕ хиирхӕфсӕн бынӕттӕ. Мадзал ацыд кадджын уавӕры. Алы къуыри сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны фӕцӕуы День добрых дел, зӕгъгӕ, акци. Традици дарддӕр дӕр фӕнд кӕнынц ӕххӕст кӕнын. Ахӕм стыр, ахадгӕ лӕггад бакӕнын алкӕй бон нӕу. Ацы хорздзинадмӕ йе вӕрӕн чи бахаста, уыдонӕй ӕппӕтӕй дӕр мах, сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны кусджытӕ, тынг бузныг стӕм. Национ наукон чиныгдоны байгом Челӕхсаты Тея ӕмӕ Тедеты Дмитрийы нывты равдыст. Дыууӕ нывгӕнӕджы адӕмы рӕгъмӕ рахастой 105 куыстӕй фылдӕр. Се хсӕн пейзажтӕ, портреттӕ ӕмӕ натюрморттӕ. Нывгӕнджыты куыстытӕ федтой ӕгас Европӕйы, фӕлӕ сӕ райгуырӕн зӕххыл равдыст бацӕттӕ кӕнын у уӕлдай ӕхсызгон. Нывгӕнджыты курдиатӕн аргъ скӕнӕн уыдзӕн мӕйы дӕргъы. Абон конд кӕнӕм выставкӕ ам Ирыстоны кӕмдӕриддӕр ӕз ахуыр фӕдӕн, ӕмӕ кӕмдӕриддӕр цӕрынц мӕ ахуыргӕнджытӕ, мӕ мад, ме фсымӕр, мӕ хӕстӕг адӕм. И мӕ выставкӕ у гыццыл выставкӕ нӕу, где-то 150 нывырчауагътон. Ӕмӕ мӕ тынг фӕнды, цӕмӕй нӕ уӕздан ирон адӕм ӕрбацӕуой мӕм феной мӕ нывтӕ. Тынг ӕхсызгон мын уыди, абон мын особенный бон уый тыххӕй ӕмӕ именно Ирыстоны кӕм ахуыр кодтон, уым мӕ мӕ куыстытӕ у возможность мын ис ӕмӕ уын сӕ равдисон. Дзӕуджыхъӕуы ацыд хӕдахуыр футболистты хсӕн ӕппӕтуӕрӕсеон фестивалы регионалон къӕпхӕн. Проекты ӕххӕст кӕнынц парти Иугонд Уӕрӕсейы уӕнгтӕ. Мадзалы сӕйраг хӕс ӕрыгон фӕлтӕрӕнӕн ис цардыуаджы фӕткыл фӕцалх кӕнын. Ежегодно в рамках федерального проекта партии «Единая Россия. Детский спорт» мы проводим фестиваль детского дворового футбола. Сегодня у нас проходит заключительный этап. В рамках фестиваля у нас приняло участие порядка 350 молодых ребят в возрасте от 12 до 14 лет, и они были представителями всех районов нашей республики. Сегодня в заключительном этапе в финале встретились две команды, которые представляют город Владикавказ. Кӕронбӕттӕн хъазты фӕуӕлахиз Алания Владикавказ командӕ. Чемпионаты архайджыты схорзӕх кодтой майдантӕ, кубоктӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Фестивалы кӕронбӕттӕн къӕпхӕн ацӕудзӕн Мӕскуыйы. Бацархайдзысты дзы бӕстӕйы регионты хуыздӕр минӕвӕрттӕ. В финале играли против Суперстара, через трудную борьбу выиграли их. В следующем году тоже будем заявляться на этот турнир. Дзӕуджыхъӕуы аэроклуб у Уӕрӕсейы ӕппӕты рагондӕртӕй иу. Йӕ архайджыты хыгъды ис планерыл тӕхгӕйӕ бӕрзӕнды рекорд. Уыцы ӕнтыстдзинад къухы бафтыд 1979 азы. Ныры онг ӕй ничи амбылдта. Ныртӕккӕ дӕр та ацӕудзысты ерыстӕ планерон спортӕй. Дзӕуджыхъӕуккаг спортсментӕ сӕхи куыд цӕттӕ кӕнынц, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Алексей Гришин планерон спорты ерысты бацархайынмӕ Цӕгат Ирыстонмӕ ссыд Мӕскуыйӕ. Тӕхын спортсмен райдыдта ӕртӕ азы размӕ. Уӕвгӕ, цъӕх арв та бауарзта бирӕ раздӕр. Дзӕуджыхъӕу планерон клубмӕ бацӕуын ӕмӕ йӕхи цӕстӕй фенын уыд йӕ рагон бӕллиц. О Владикавказском планерном клубе известно очень давно. Это он образовался в 1934 году. Это очень известное место в СССР было. И сейчас о нем знают практически все планеристы. И приехать сюда большая честь и мечта для любого планериста, чтобы наконец-то увидеть красоту гор вблизи, полетать рядом с ними. Это мечта любого начинающего планериста. Хотел приехать сюда уже очень давно, еще в том году, но достаточно сложно все-таки, времени много нужно, и не получалось. И очень счастлив, что в этом году я здесь, увидел это все своими глазами. Это невероятно. Планерыл атӕхыны размӕ уал суанг фӕлтӕрдджын тӕхджытӕ дӕр ацӕуынц хъӕугӕ инструктаж. Ацы спорт у цымыдисаг, фӕлӕ дзы алцӕмӕ дӕр цӕттӕ уӕвын хъӕуы. Не превышать ограничений по высоте, скорости перегрузки. В облака не входить. При изменении погоды разведчикам погоды докладывать руководитель полетов и действовать согласно его указаний. При отказе авиатехники с докладом руководителя полетов действовать согласно руководства данного летательного аппарата. Дзӕуджыхъӕуккаг клубы планеристтӕ фидӕн ерыстӕм сӕхи ӕнтыстджынӕй цӕттӕ кӕнынц. Арвмӕ стӕхдзысты зӕрдӕргъӕвд фӕсивӕд Мӕскуыйӕ, Стъарапол ӕмӕ Краснодары крайӕ. Ныртӕккӕ уал спортсментӕ цӕттӕ кӕнынц сӕ планертӕ чемпионаттӕм. Хорз боныхъӕд куы ралӕууы, уӕд тренировкӕтӕ дӕр акӕнынц. Сегодня у нас подготовка, предварительная подготовка техники, предварительная подготовка самого летного состава, потому что это вот по телевизору, когда показывают, планер летит, это думаете, что он просто так взлетел и полетел куда попало. Наверху есть дороги, наверху есть такие же дороги, как и на земле, мы их должны соблюдать. Отсюда до Чикалы, от Чикалы Урух, Урух мы идем сюда уже и уходим в Дарьяльское ущелье. С Дарьяльского ущелья мы проходим обратно Тамиск. С Тамиска мы проходим обратно Архонку и заходим на посадку. Планерон клубы ерыстӕ сты ӕрвылазон. Ацы хатт сӕ сбастой Европӕйы чемпион Леонид Васьковы номимӕ. Цӕгат Ирыстоны кад дзы хъахъхъӕндзысты аст адӕймаджы. У нас остались еще два абсолютных чемпиона Европы. Это Дятлов и Морозов. Они, кстати, обучают молодежь нашу, передают свои знания. Может, тоже будет участвовать. В команде человек 20, наверное. Ну, выступать не все, конечно, на таких соревнованиях молодежь пока только подтягивается, поэтому выступать будет на человек 8. Планеристты хсӕн ерыстӕ райдайдзысты райсом, цӕудзысты ӕртӕ боны. Уый фӕстӕ сбӕрӕг кӕндзысты хуыздӕрты. Калоты Дзерассӕ, Брытъиаты Феликс, Хъотайты Мария, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон Штелф ТВ-ыл нӕ ног фембӕлдмӕ.